よし、じゃあ早く行こうぜ、全員で行こう、行こう、前に前にね、行こう行こう、全員で。自分たちらしく行こうね。ありがとう。ゾン！ゴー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 ！グラウンダー佐々木ブロックした、丸ある、ラインはどうだ、割っていないという判定です。小森、小森シュートは打てない、落として風間の左足、奪い返した千葉、田中オーバーラップする、高橋、田中左足、こぼれだ、持っていく中へ、もう一度拾った、こぼれ、寺門よく触りました。いや、もう一度フリックした、鈴木大輔、横パス、これをカットした千葉、小森縦流れている、引っかかって倒れました、ホイッスル、あーレッドカードです。壁の前にも2人座ってキーパーの目線から隠します。得点です。Parece que fueron, fueron más contundentes que nosotros en las ocasiones de gol. Shoot chance があった時に相手の方が決定率があった、そういう試合だったの。Cuando ellos llegaron hicieron daño y hicieron goles y cuando nosotros llegamos al área no terminamos de concretar. 我々がエリアに侵入した時になかなか、得点を取ることができませんでしたが、相手の方はそれを得点につなげることができた。Y yo creo que la diferencia fue esa, ¿no? En dos áreas. La diferencia estuvo que ellos fueron más contundentes en las dos áreas, más que nosotros. Me gustaría saberlo también. Pero bueno, volveremos. Seguramente el próximo partido vamos a estar mejor. Yo no tengo dudas que el equipo va a ganar partidos. Yo tengo seguridad que vamos a ganar partidos. ここの川崎チームが、勝利をするというのは、疑っていない事実なんですが。El partido de hoy fue un poco extraño también para mí, ¿no? まあ今日に関しては少し、不思議なことが起こった。El rival fue superior a nosotros y nos ganó bien, eso no hay ninguna duda. ジェフさんの方が上でしっかり、まあ勝利をしたというのは、まあ。Pero hubo alguna jugada medio conflictiva, medio no clara. Con Akita nos hacen un gol en fuera de juego también. No estamos teniendo suerte con los árbitros tampoco. Influye mucho, ¿no? Porque no es lo mismo 1-0 que 2-0.まあ、1-0、2-0というのは、まあ、他の結果とは違うのでかなり影響力も高い、大きいと。El resultado tiene mucha importancia en el estado de ánimo de los jugadores。結果というのは選手のモチベーションにも直結してくるものだと思います。Pero no es una excusa, ¿eh? No digo que hayamos perdido por el árbitro. まあ、ただ、言い訳をしているわけではなく、審判のせいで負けたということではないんです。Digo que estamos teniendo mala suerte con las decisiones de los árbitros. まあ、ただ、レフェリングに関してうまく、まあ、運がなかったと。試合が続いているというのもあると思います。Muchas emociones. Y recuerdos buenos. Lógicamente, yo quería ganar con mi equipo. Pero al margen de hoy, siempre voy a querer que gane el chef. O sea, siempre voy a querer que gane, excepto contra nosotros. Pero es un club que quiero mucho. Y es un club que quiero mucho. Foi do jeito que...
eu queria que, que fosse, mas é, de qualquer maneira estou contente. まあこう自分の出たいような試合っていうかその望むような感じでの出場ではなかったですけども、まあ、自分は出させてもらった時間はベストを尽くせたかなと思ってます。で、次はデボンスポーツ。Foi um minuto, poucos minutos depois de eu ter entrado. É difícil falar, porque eu acho que ficou um jogo um pouco mais corrido. A gente teve que correr mais. E é isso. Quando eu entrei, foi um minuto. 何かこう感想を抱く前よりももうとりあえず今は走るしかなかったんで、やっぱ10人だろうが11人だろうがやることをやるしかなかったかなって思ってます。 Como eu disse antes, eu estou contente por ter estreado hoje. Foi um resultado ruim, mas aos poucos creio que com trabalho forte as coisas vão melhorar e estou contente e animado ainda com o trabalho que está sendo feito.メンバーに選ばれて出場もできてやっぱ嬉しいですし、すごい興奮もしましたし、まあ、今日のこうちょっと残念な結果ではありましたが、次の試合からはこうちゃんと結果を出して活躍できるようにしていきたいなと思ってます。Agora, primeiro é descansar, né? A gente tem que descansar, pensar no resultado que foi ruim e melhorar.Junto com meus companheiros, eu vou procurar dar o meu melhor. まずはこうちゃんとしっかり休息を取って、次の試合4人に休息を取ってから、あとはもうチームメイトと監督等と話して、自分に必要なものをこう聞き出してじゃないですけど、相談しながら出していこうかなと思ってます。